Borékang panusan, Gus. Kari mangkin. Mesti diundang gedé. Kunang onyang. Sugro, sugro, sugro. Jero. Oh. Masak jambu dulu. Sira ngrasang kusut kan niki kusut gedé wénten. Tapi muncukné tancap. Andi, wé, apa aku? Malih 15, Ratu. 15 iki. Lekan iki bisa. Iya, agama gitu. Ayo, sisi. Biarin gedé nih. Ini pasti kedap udah. Kedap kok pasti ini. Nanti sih gitu. Sing dong, nah. Jauh. Terus liu bisa bulu. Bas lantang. Mungkin rokoknya empat. Empat. Iya, ke salon. Ke salon apa ini? Ke salon anggon, Ratu Gedé nih. Itu sing cukur. Ingetan mani, mani. Sing dong. Mani bangun jam 11. Mani bangun jam 11. Mani bangun jam 11. Apa tuh? Jam 11 Ratu. Tuhan mustahil itu. Enggak, enggak. Nggih, ambil yang dagingin ané alit kénten nggih. Nggih. Oke, nuwun mangke. Niki, Ratu. Niki. Nggih. Niki nggih. Niki. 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 Ten. Nggih. Boleh pasang. Ini ada. Gitu. Ini tiga, kedika. Nggih, malih tiga mangkin. Pas. Pas. Wétang lugra Ratu, raga. Indik pangadegan Ratu Srenggi lengar sapunapi? Lengar kali baca. Wah, lengar. Iya. Di sini apa ini? Lulang sini. Lulang tuh. Tinggi. Iko di kénten di apa ini, Bang? Di keranjang itu. Hah? Itu apa nih? Oh, apa ini? Itu dia apa? Wah, ini cek. Ada yang ngusir nih. Wah, itu. Apa itu? Apa kalait malu tu apa yang kan? Pegetep malu. Kursi kosong dah, pras, pras. Dengan masa lu, dengan Tapi niki di mana? Sing solo. Penata rambut. Cikrak nih. Lumut ring SMP 1 kan. Tahun kuda ya? Sira seangkatan? Jero mangku. Oh, ada kelas ya. Ku. Satu angkatan dia. Ada kelas ya. Bung Indra tuh iring anu kadang selatakan. Iya. Nggih. Indra ini. Nggih. SMA satu kelas sih dia. Kadang goib. Aja Ardi mungkin kan? Misan. Oh. Misan dia. Oh. Aja kané nyuang okané Wong Dé Agung. Kakak niku. Kakak. Nggih. Jero ngoyong di jadi. Denpasar ya. Oh, ada di Sawangan kan. Bareng jak anu di catur tuh, nya dan itu. Kang potrek masih catur apa di? Oh, nénten. Saking anu niku. Saking Katung. Katung ya? Nggih. Gunada. Gunada. Uningin kénten ya, sering ketemu ring lokasi mantan tan. Dumun tahun 2018 yén nénten iwang ring Batur kecunduk. Niku pertama kali. Déréng kenal titiang. Tuh, pasti anu, langah nane. Batu, nunas benang itu, Batu. Mungkin nambah-nambahin. Silawati Sugi ini. Sugi. Arsitek. Ke Gianyar kan. Gianyar. Ini ada apa ini? Oh, itu. Jangan, iki. Boleh. Ini aja nih. Coba, coba. Cek. Cek, Naka, cek, Naka. Halo. Jalan ini. Benang selem. Nggih. Bagi niki kiri. Nggih. Ada betul ini. Nggih, niku nambah. Sareng I Bawur. Wawancara. Patuhan ya. Ada ngelah hair dryer ini. Hair dryer. Dipahitang aja wau kah. Ya, ya. Ini kan. Ampun, sira pesangne? Tiang Gedé Parta Wijaya. Kamu kan SMA 1 kan? Tahun 90 kan? Satu. 90. Satu. Oh, enggak 90-nya ya? Oh. 91. Tiang ajaknya ke di SMA TP ya, liu di sana lah. Iya. Ini kawan ke kagak makan. Asalnya bakal gitu enggak ya? Iya. Main bola dulu SMA. Iya, sama. Tiang ingat kok. Sama tiang sama ATP. Iya. Itu udah makan tiang berpikir, iya, tapi dong gitu kan. Kan enggak wajah berubah, enggak. Di belakang rumah jabatan kan di zamannya dulu. Nggih. Itu kan makanya karena memang orang tua di sana. Enggak, apa makanya tiang itu makan. Mikir masih. Hah? Yo, dong gitu. Sama dengan tiang nggak beda jauh nih. Kari ambil arah tuh. Nika, ning muka. Bukan ning, makin rumah. Sira ngalang. Nika, nika, Du Bagus satu nika. Du Bagus satu. Niki, niki, waktu mriki. Ah, kan Bang, niki kan anu dan lulus polisi. Di Bali telah tutup sekolah. Ini Baru masuk ke sana.